Абы щӏыгъужу имам аш-Шатӏиби уощӏэ ар хэтми. Ар мэкъасыдым теухуауэ пщӏэж. Мис а мэкъасыд аш-шэрихьэ тепсэлъыхьын. Абыкӏэ япэ дыдэ зи цӏэ къыхэщыр щӏэныгъэлӏышхуэрэ. Мис абы щӏэныгъэр къызыбгъэдах жери икӏи и тхылъ аль-Муафакъатым мыхьэр мыхьэр жери мыуштахэм щыщ гуэри хэтщ, ауэ абы хэмыт гуэри хэтщ. Щӏэныгъэ къызыбгъэдах цӏыхур япэрауэ щӏэныгъэ зэрызэгъэгъуэтыр е тхылъкӏэ зэбгъэгъуэтынщ, е зыгуэрым уригъэджэнущ. Тхылъыр къапщтэу щытмэ, зомыгъэгъуэтыфыну акъылкӏэ уегупсысу щытмэ, тхылъым къыпхуихынущ щӏэныгъэр. Ауэ акъыл къудейкӏэ уемыгупсысу къэхъум, къекӏуэкӏым тепщӏыхьыфу щытмэ, щӏэныгъэр тхылъым кърахауэ щыӏэкъым. Щыӏэкъым апхуэдэ цӏыху. Тхылъым кърихауэ мис мыбы щӏэныгъэлӏ къыхэкӏащ жаӏэу ауэдэ щыӏэкъым. Абы къикӏыр сыт? Къэнэжыр сыт? Щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдэпхынра щӏэныгъэр? Сыт жаӏэу щытар? Щӏэныгъэр цӏыхухэм я гум илъу щытащ, я гум илъу, я бзэм телъу мис ауэдурэ къекӏуэкӏыурэ, ар тхылъ кӏуэцӏым ихуащ жаӏэ. Мис сахьабэхэм я зэманым тхылъ щыӏакъым ауэдэра, табиинхэм я зэманым тхылъ щыӏакъым. Иужькӏэ тхылъ нэхъ щыӏэу хъуа. Мис абыхэм жаӏэу щытар тхылъхэм ихуащ жаӏэ. Тхылъхэм ихуамэ, абыкӏэ зэфӏэкӏынура ӏуэхур? Ауэ абыкӏэ сыт къыпытыр абы? Ауэ а тхылъхэм ихуам и ӏункӏыбзэр щӏэныгъэлӏхэм къахуэнащ жаӏэ. Абыхэм къыхузэӏуамыхауэ а тхылъри къыбгурыӏуэнукъым. Абы къикӏыр щӏэныгъэлӏхэм дэ псори къыдатыжащ, дэ фэдмыгъащӏэмэ, зыри къыфхуэщӏэнукъым, тхылъ фемыджэ, тхылъ феджэми, зыри мыхьэнэ иӏэкъым, жаӏэу ара? Ара абы къикӏыр? Ар щыӏэщ, ар секта, мис апхуэдэу зыри зыхамыгъэхьэу, езым я нэхъыжьым псори ищӏэу, псори къыгурыӏуэу, мыдрейхэр абы я нэр уфӏыцӏауэ едэӏуэн хуейуэ мис апхуэдэу, ауэдэу зэрызэхэтыр. Ауэдэу щыткъым дэ ди диныр Алыхьым и шыкуркӏэ, ауэ мыбы къикӏыр сыт? Мыбы къикӏыр ухуэхьэзыру щытмэ упсалъэ, ухуэмыхьэзыру щытмэ умыпсалъэ, жиӏэурэ ахэр здынэсам уэри унэсыфыну, ауэ еджэ, егугъу. Уи гугъуехьыр ехьэлӏэ жиӏэурэ. Мис апхуэдэу щӏэныгъэлӏхэм щӏэныгъэр къабгъэдихауэ щытын хуейщ. Мис ар абыхэм къазэрыбгъэдихар, и щӏэныгъэри зыщӏыпӏэ здынэсар мис мыбыхэм къыбгуригъэӏуэнущ. Япэрауэ, а щӏэныгъэ зытепсэлъыхьыр и лъабжьэхэр фӏыуэ ищӏэнущ, лъабжьэ къызыхахар фӏыуэ ищӏэнущ. Етӏуанэрауэ, а къыхихар хужыӏэу щытын хуей цӏыхум ябгъэдилъхьэфу. Цӏыху щыӏэ и щхьэм куэд илъу, и гум куэд илъу, ауэ ар и гум илъри, и щхьэм илъыр хужымыӏэу тэмэму цӏыхум ябгъэдимылъхьэфу. Аращи, ар бгъэдимылъхьэфу щыщытмэ, тэмэму къыгурымыӏуауэрэ е хуэмыхьэзырурэ. Ещанэрауэ, псалъэ жиӏэм нэгъуэщӏ гуэри къытепщӏыкӏыжынкӏэ хъун абы. Мыуэду щыӏэ, мыуэду щыӏэ жиӏэурэ упщӏэ къыхэкӏыжынкӏэ хъунущи, а упщӏэхэми жэуапыр ищӏу щытын хуей, еплӏанэрауэ зыгуэркӏэ шубхьэт гуэр, гурыщхъуэ къозыгъэхь гуэр а жиӏэм теухуауэ бгъэдалъхьэу къыжраӏэу щытмэ, абы жэуапыр ищӏэн хуей. Ар сыт хуэдэ щӏэныгъэми щытщ ар апхуэдэу, мыбы и закъуэм. Мис а иджыпсту жытӏа шэртхэр, Шатӏибий къыхигъэща шэртхэр щӏэныгъэлӏхэм яхэлъа, яхэлъ жыпӏэу щытмэ, яхэлъ иплъэж абыхэм икӏи дэтхэнэ щӏэныгъэлӏми ар хэлъщ. Ауэ щымыуэу щытын хуей щӏэныгъэлӏ. Щыуагъэ гуэр ӏэщӏэкӏмэ, хьэуэ, ар щӏэныгъэлӏкъым, жыпӏэфыну. Жыпӏэфынукъым, атӏэ щыуагъэм зыри щыхъума, щыуагъэм щыхъумауэ щытын хуейщ шэрту къахь. Итӏанэ нэщэнэ гуэрхэри иӏэщи щӏэныгъэлӏ. Лӏо а нэщэнэхэр жиӏэмрэ ищӏэмрэ зэтехуэу щытын. Жиӏэмрэ ищӏэмрэ. Зыгуэр къыбжиӏамрэ пщэдей дэплъагъужмэ зэтехуэу щытын. Мис а нетӏэ жыхуэтӏа фискъ, фасикъ жыхуиӏар мис апхуэдэу щымытын жиӏэурэ. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэлӏхэм ирагъэджауэ, ягъэсауэ, абыхэм ябгъэдэсауэ, зэман дигъэкӏуауэ мис апхуэдэу щытын. Мис абыкӏэ псом япэ дыдэу дэ ди щапхъэр сахьабэхэращ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыбгъэдэсахэр, зэман куэд зэрыдагъэкӏуахэр, сыт къыбгъэдэкӏми зэрагъащӏэу, сыт къыбгъэдэкӏми зыхалъхьэми апхуэдэу зэрыбгъэдэтахэр. Уеблэмэ къагурымыӏуэу щытми зыгуэр, зыгуэр къагурымыӏуэу щытми икӏи абы щхьа къамыгъанэу едаӏуэу зэрыщытахэр. Зыгуэркӏэ зыщӏыпӏэ дей апхуэдэ гуэр щыуагъэ гуэр яӏэщӏэкӏамэ, мис а къыгурымыӏуэныгъэм теухуауэ абы хущӏегъуэжу зэрыщытахэр. Мис а Хьудейбием щыгъуэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам акъдыр щитхам щыгъуэ мо мушрикхэм щагурыӏуам, Умар радиаллаху анху къэувауэ щыта ар. Модэу. Дэ дыщыпэжкӏэ, дэ хьэкъым дыщытеткӏэ мыпхуэдэу щхьэ зыкъэпудыжрэ, ди динри щхьэ дыкъэпудрэ жиӏэу мис апхуэдэу. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мыхъумэ зыпэщӏисэжын ӏуэхур нэсауэ щыта абы. Фощӏэ хъыбарыр, ара? Абдей къекӏуэкӏа. Ар егъэлеяуэ дерсышхуэ зыхэлъ, губзыгъагъэшхуэ куэд зыхэлъ хъыбарщ ар. Тхылъ, хьэдис тхылъхэм итщ ар. Мис абы теухуауэ Умар дауэ жиӏэжыр? Абы лъандэрэ сэдэкъэ сотыж жиӏэт бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мис ауэдэ сызэрепсэлъам щхьэкӏэ жиӏэри. Икӏи зэрыщыуари наӏуэ къэхъужа, а бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дей ищӏар нэхъ зэрыпэжри къагурыӏуэжащ. Абы ещхьу мы Шатӏибий дыдэ къыхегъэщ нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей мис ауэдэу уезыгъаджэм, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым зыгуэр къыщыбгъэдэпхкӏэ къыбгурымыӏуэ гуэр жиӏэу щытмэ, занщӏэу зыпэщӏэпсэж зэрымыхъунур. Абы и щапхъэу къехь Мусэрэ Хъыдыррэ щызэхуэзам щыгъуэ Мусэ алейхи сэлам къыгурымыӏуэу куэд ищӏаӏэ Хъыдырым. Ауэдэ щэ, щэ ищӏэри абы адэкӏэ хуэлъэкӏыжа. Абдежым дей Хъыдыр афӏэкӏа уэрэ сэрэ дызэгъусэфынукъым, жери икӏи ӏуэхур къыщынэжауэ щыта. Дэ дызыхуейр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам лӏо жиӏатэр абы щыгъуэ Мусэ алейхи сэлам тӏэкӏу зыхуигъэшэчами иджыри ӏэджэ къэтщӏэнут жиӏар. ӏэджэ, ӏэджэ гъэщӏэгъуэни къэтщӏэнут жиӏар. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Мусэ алейхи сэлам тӏэкӏу епӏэщӏэкӏауэра, ауэдэу ищӏэн хуэмеяуэра?